Nyob zoo, nyob zoo hlub tshiab lawm. No ces rov qab tuaj mus yos si dua na, mus sawv ntxov na, tus no 6 moos, nyuam qhuav pom kev zog no 6 moos. No txiv coob kawg na phooj ywg na. Tso nej tau saib na. Npaj cov mos txwv no, cov tua ncaj na, tua noog tej tua nas tej ub qhav kawg mos txwv no na, qhov nrau. Twb tua ob peb teg no lawm, ob peb tug no, lawm plaub tsib tug no na, tab sis mas thaij tsis laib ces thaij tsis nej saib na. Mos txwv yog no, mos txwv no na, hlub nkauj kawg, tua lawm ob peb tug no na, tab sis mas tsis tau yees nej saib na, caum mus pliag seb tua tsawg tus mam thaij rau na. Ua dob tas na, yuav coj ci noj na, ci noj ib pliag mus sib caum mus seb tua puas laib cas ntxiv na. Yog tab tom yog noj su, ci noj su na. Ub, ntxim qab tas tas, daj rhuv roj npau txhij txhej xwb os, ntxim qab kawg. Rog kawg li caij no, noj txiv vaj kaum ces yeej rog kawg na, tab tom yuav siav no thiab. Ib co pliag noj mov cas mam thaij nej saib. Los phooj ywg na, sawv daws los, tab tom ci yuav siav rau qhov no na, tab tom yuav noj, noj ntxuag kua txob qhuav, mov txua, kua txob ntsuab, siav daj rhuv no ntxim qab kawg na. Los kom ci sawv daws los peb noj pliag, rov qab mus caum dua seb caum puas laib noog li cas na. Los sawv daws noj ua ke na. Los tsoom phooj ywg na, noj mov na, tshaib plab ram no na, ram no ntshe twb 1 moos na. Los noj na, ntxim qab tshaj plaws, cov noog no ci kiag no mas ntxim qab tshaj tiag los na. Sawv daws noj qab kawg, noj pliag seb puas caum puas laib cas na. Caum caum tsis los ntawm txiv no ces caum rau ub rau no, ho yog thaum twg los txiv ces thiaj laib tua no, qus qus he. Los sib caum los noj mov rau yuav rov qab mus caum dua na. Ub, tsam no ces lig no tsis muaj noog los na, ces ntshe yuav pais tsev xwb na. Los sib ntsib ntawd na. Lawv peb tug no nqa mus tsev na, sib ntsib dua lwm tshooj na.